accíl, binna 7ta bade bóle doroza kúlto, hadinna 4 badile doroza bon gorí zaito goi. Arek din dargaye hoódde, "Fua, tottú rati aiyó añár górot táa foribó, zai no faribé." Eén hoiyé mottoré fuaye hoódde, "One añáre raitor dhiutir hotá hoói no faribá." Eén hoói giyé goi, tarfor din ó mana goijjé no mane, dargaye sabor maijjé, dhais gorí sabor maijjé. Sabor mari baade yó fua ibá fissá no fire, honókkane juab no di zargói. Dargaye hoódde, "Beçire añáre ekká fistol lua de, ítara añáttun surot dóilla lager, dinor mazé añár hañsé ham goré, ratiya dargaró ailla bóli hoói sur goittó zafan lager." Hotá buzí no faró bálla ze. Eén hoói aró zargói, zate, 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 raitó zargói. E kuli goré de fua ibá, itaró górot mazé mozduri goré de fua ibá, zai bóle murar mazé golér goi, darga bóle fistolor uore uth goijjé, hóde eçé bútore hóde suror geng táibo falla. Eén hoói baade góille goi, góli aró saádde dargaye fise fise góille goi, góli baade saádde halim bicáiya, kum ókkol bicáiya, no buzó né ki de? Lamar mazé hodún boiḍá, óro hodún boiḍá, 300-400 foijjonto asé. Zai aró tará ratiya bói aró dhayari ókkol bodda bodda loiyé, fua ibá bóle mozduror fucák kúli félai, kutub abdalor fucák golai di baade, buzurgor fucák golai di baade, siyarot mazé boiccé goi. No buzó né ki de? Fáisala gorér, fáisala gorér, fáisala gorér. Lasottú bóle tahajjudor thaimot de ottór mazé mojlis bái baiccát fáisala gorédde. Añí ze dargar góror mazé ham gorír, darga ibár hamoré 6 macolla kensel gorí félailam. Hoçé ki táke batta nái. Hotá buijjó né ze? Pakistanor Lahoror ekkán gótona boyan gorédde. Galeban Hozorote Moulana Tarek Mosud sábe boyan gorédde, óitfare añáttun alem bor nam fora giyé goi. Ek bóle fool uggúa rastattún binna sóra añçi zar, éçe doi ekká bicí uá manúic uggúa dhaki baade doiyor hodda uggúa diyé, ruthi uggúa diyé, gorom gorom. No buzó né ki de? Doiyottú ruthi hái baade zar goi de, éçe ibáttu cendal nái. Lainga dó laingani morotfua uggúa, maiyafua uggúa, ekzonor áte ekzone dóri aró bazarot zadde éçe, ibár áñçar zoriya, ibár théngor kúcor faní bóle zai, maiyafuar bóle dheresot foijjé, foribar fáñti fáñti morotfua ibá de foñsaiya, folaiya, no buzó né ki de? Tor théngor fanír zoriya, añár mehbubár macukar dheres hóraf ói giyé bóle dhais gorí sabor maijjé. Ettunor mazé folai aiyé asmanor uzu sai hoódde, Allah, tor mamala kella héndilla, ruthi dó doi háibaiyé de, mokkón háibaiyé de, aijjó gorom gorom feçot. Eçé hottún galot sabar mazé sabor uggúa gorom, no buzó né ki de? Feçor mazé mokkón dó doi gorom gorom goli no tore, eçé hottún sabor uggúa gorom ai foijjé gái. Kitabot faiyum de mui, boyanot faiyum. Ettunor mazé eén hoi hotá furai no tore, maiyafua dó morotfua, binna sóore lif kúloi no, e céçi bái hoṭolot uçér goi de ottót. Ek tala, dui tala, tin tala céçittú uçíbar fáñti fáñti maiyafua atikka goijjai fori baade lama céçi táibar fáñti fáñti maiyafuar ruh kobos ói giyé goi. Ettunor mazé beçaye hoódde, manúic ókkole duñri aiccé, éçe maiyafua uggúa mori giyé goi. Beçaye hoódde, ya buijjé ibá hoódde, dua di, boddua di diya. No buzó né ki de? Ettunor mazé folai aró aní aró hoódde, tui boddua kella diyos? Keén bura bái, tui boddua de maijjos kella? Ettunor mazé folai hoódde, ya, añí boddua kella ditam, tor mahábubor gaar mazé fanír cíkka foijjé de tui sabor maijjos. No buzó né ki de? Tor mahábubor gaat ki foijjé de? Fanír cíkka foijjé de sabor maijjos. Añár mahábubar, añí Allar mahábub híbar, mahábubor gaar mazé sabor maijjé marar, híbattú boddac no óiye tolla, tottú endilla boddac no óiye, asmanor mazé ar uggúa adoijja boi roiyé de, híbattú yó boddac no óiye de re. Allah hoçé ki raikké deikkó no ze? Etolla honó fool deikkó dola no mariba, gura fuain lagai no diba. Honó hosara bisara manúic deikkó insa no goriba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic deikkó, híbare ki no goríba? Beizzoti no goríba. Aziya tuñí tuáñgor fáilla, tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccé de uá, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boiccé, beça marketóttu aiyé foóñice goi. Etunor mazé fokir uggúa hoódde, "Ó Allar bonda, ítarar mazé honnúa asé hoi faro né?" Hoó de, "Aziya tin ottór aiccá, beçor sam loi, fiçor sam loi bazi giyói. Añáre faille ekká duwa hána do na." En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, "Ya, molla ainnodde durus kurar rang, hoitor boinna, ín mui no háim, no háim, manúic íbare de goi, manúic íbare de goi." Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib ó daim kaim no táibo. Allah Rabbul Alamine zomin iyanor mazé ek kora zomin 50 lak tikka girosore aziya, one ze gór sára bana félli ki no félli, iín Allar kudurotir nezam. Ek korar giros no accíle tare boro boro kumpani banai ki no bana, banai de. قادرِ قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بی جا کنی، مرده را تو جان بخشی. قادرِ قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah Rabbul Alamine ze mon gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuáñ goijjá bái, aikká boddiyar tuáñ goijjá bái, tuáñ gorí loi tui gomon no goribi. Ki diye goi de beçire ki hoiye de? Ó bái, buzón na tuñí? Sukkola lal óiye hanot de? Tor na ainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, "Allah, inno duwa basi basi bukkarar gusso, rangor gusso in háitam no, fokirare de goi." Beçiye hoódde, "Ya, ere hoódde cittu anom boi na, tui in hon." Ei, beçire hoódde, "Matos kella uri tui ya, tui ya, tui beça na, ei beça." Hoódde, "Tui beça ari za, diya goi." Maiyafua zaiyaró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé baár mikká doroza hólai. Haddi zaiyaró engori bason uite loiyaró saádde, maiyafua saibar fúañti fúañti biyúñc ói fori giyói. Ó Allah, etunot beça duñri aibáre hoódde, "Uçí tottú ki óiye?" buli hoi. Maiyafuar matár mazé faní tani diyaró úñc gorí baade fusár lor. Hoódde, "Kiyán óiye dé?" Hoódde, "Ibá dibá maito aiccé, ibá honnúa hoi faro né?" Hoódde, "No farom." "Tuñí more biyata goijjó na, biyata goijjó?" Hoódde, "Biyata biya goijjóm dé. Ibá mor foóila beça." No buzó né ki dé, ibá ki? "Ibá mor foóila beça. Ibá duniyar mazé, ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl, baade doriyar mazé 12wán zaáñs accíl, ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé goi. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl dé uá. E foóiroré rati mari aró félai dillé. Foóire zaibar cómot mazé hoiyé dé, 'Ó Allah, tor bondare tui bekkulun diyos, mui tattún duwa bát maito giyóm dé, more lati mari félai diyé.' Hén hoóilde tolla, Allar zate pake tare gottí gottí doriyat gilé bút dhubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sún zargói. En goitte goitte Allah Rabbul Alamine tare eddur gorib banai de. Ar eddin more dhaki aró hoódde, "Ya, tolloi aró beci aiyasi kúcire zindigi goijjílum. Tore aziya bát dibálla, hóor dibálla mottú kessú nai, mottú maito nela forer. Aziya mui tore kúcir sáte talak dómor," buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó de, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó na bái? Hé? Tuáñgor loi gomon goríba né? Hén hoi firibo, no buzó né ki dé? Etolla córiyote mosala istenbat gorédde, híba morotfuar monzilat ói giyói, híbar loi no mate, híbar loi maton haram. Ela mosala ín goré jari goríba né? Hoó na? Bebacca sóilto mone hoilé ín goró goi. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, zettót mazé mot buli hoiyé, mottú gairote boddain no aiyér, fañra dó lai loi aró mela boba haron loi, moidanot loi zai baade gara kura cúru goijjóm." Etún mazé mela boi hoódde, "Ó bái, ibá gara kiyólla kuródde? Mor gaar mazé, añçur mazé, átor mazé meçi borile ziyé duñri ai, ki goríbila, fusíbila?" Mela boinde babore cúaigga no goré? Goré né ze? Allar pegambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حبب من دنياكم الثلاث. Mui pegamborore tuáñra duniyattú tinnán ziz beci fosón gorí diyé. Hoán ziz ze? Tinnán ziz, héçe bútore ekkán honnán? Nomaz, as-salat. Yián aññí táai diyé cóñço fara ela, cóñço baijjé óibo de. Ibáre de aní añára bát diyar añárar marer ela en hoibó ya. Cóñço fara mosídor mazé fojor nomás foitto gile ek katar no fura. Mosídore cóppiya diyaró ki cúndor goijjé de, bazi ól. Fojoror nomás, amma zuhur, asor to bicór giya, mogorib to yad nei. Ikká ikká dela façi diyo, gasór gujjele mone raikká óine ze, ó da iya zaiyum goi. Thaim ekká lamba asé, bekkún ekká ekká hoi zargoi deri zuwa. Ono bedi cóndo no za hotá. Buzí to ono muckil ne. Zuhur asor to bicór giya, mogorib to yad nei, esha ko so giya, fojor ko utha bhi nahi. Musolman golat de bole. Ki cúndor mosjid, mosjide musolli tuar, mosjidor mazé musolli nai. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattún zaibar somot Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam aiyé foóñiccé goi, "Assalamu alaika ya Rosulallah." Allah more di feçáiye de, onor halot fusár loibálla, onottú zodi bole duniyat táito mone hoile táito hoiye, onottú zodi zaito mone hoile zaito, ruh, more ruh kobos goitto hoiye. Hone hoódde? Hozrot Jibril alaihissalatu wassalame duniyar mazé nizor miya bibi foóilare dolot mazé fuainde baf ma fora fila, fora fila kúcir ottót. Duniyar mazé óre bon goré de ottót mazé, óre zagar mazé bon ottót óile dukkór ottót mazé egana uccí fora zagói. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, merajor mazé gil de ottót mazé. Meraj hoile buzón né ze ratiya nobire hátime Kabattú loi aró Baitul Mukdis foijjonto loi zai. Baitul Mukdisottún burakor uore suwar gorí aró samaye duniyat loi zai. Entún Allar loi didar goráillo, ibáre meraj buli hoó. No buzón né ki de? Raitor sáirore ki hoó? Meraj buli hoó. E merajor mazé logil de de, miyane aceke wa macuk keram, ziz keraman katibin ra hóbor nis. Allar pegambor loi ar Allah loi rator hotá hoódde ottót mazé Allar pegambore hé turot foijjonto nizor ummotore forai no fila. Forai fila ene za. Héçe yó de Allah, tui de more merajot anili, mui bin no zai hoile mottor mor gura gura ummot ól fusár loibo, ya Rosulullah, onottu meraj gorí Allar loi didar ói gila goi, añárattu meraj goitto mone hoile keén goijjum añí hoile. Allar pegambor hoódde, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí tuáñr ummotolla 50 ottó nomaz dilam, bari gorí fañs ottó goijjá, iín lamba gótona, iín de aró tuáñr ummotore diba, tuñí aziya 30 ba 60 bosóror mazé ekbar añár loi didar goijjó de, añár ummote zodi fañs ottó nomaz foródde óile dinor mazé fañs bar añár loi mulakat goríbo. Nomaz, héndilla nomaz. Óine de, Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, duniyattú zaibar cót hotá moksódot foóñsir de, Hozrote Jibril alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ai Jibril, mui duniyattú zaibálla toiyar asóm, kintu emottú ekkán corot asé." "Ki corot ya Rosulullah?" "Hona, mui duniyattú zonor fore mor ummotinore gosi hone loibo, gosi hone loibo?" Ó ekka boddiyar musolman, sakki barar rastar azab mazé zaga asé de ni futin nai, baibo na hone hoibo? Hane ki na hane ze? Ó Rohima Khatun, tui Bangladecot giyói goi, óde talla tin kune eri giyóm boi. No hoó ze? Ó hot bisor bisor goruwa tui lois, ó ze, óre bengor mazé tiya dór lagade tui lois, in borak gorí diyar thaim zagói. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyattú zargói de ottót mazé pegamboror góror mazé bóle bátor sóilot do nai. Hozorot Ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formadde, nizor baina Uruware, Hozorot Uruware formadde, "Ó baina Uruwa, añárar góror mazé ek san, dui san, tin san, ek mac, dui mac, tin mac foijjonto añárar góror sular mazé hoinno táito ya. Ó mui tóile ki háita?" Etún mazé formadde, "Añára dóla addo hala hái zibon goittám de, dóla addo hala hoile házur addo faní hái zibon goittám de." Keéngorí zibon goijjé sóon asé. Ek thaimot en duk gorí zindigi gorí ar pegambor, mor pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam moribar ottót mazé hoódde, "Ó bái Jibril, Allattú aró fusár logói, mor ummotor zimma hone óibo, mui zai bade mor ummotore gosi hone loibo?" Allar zate pake janabe Muhammadur Rosulullar hóbor loi giyé mottor. Hozorote Jibrilore hoódde, "Ó bái, ó Jibril, zai bade hoógoi janabe Muhammadur Rosulullar ummotore añí gosi loi buli hoó." Al-an qurrata aini, etún bade hóbor faiyé mottor nobi hoódde, etún bade mor kolob ken óiye de, thánda óiye de. Allahumma rafiqal ala, Allah, tumar rafiqe ala mazé loi zagói. En thaimot bái o muhtaram buzurg dosto, Janabe Muhammod Rosulullah foran zargói de ottót mazé, ruh kobos gorédde ottót mazé, sahabaye keram ókkolore nosiyot gorédde, ó mor sahabaye keramor jamaat ól, mui zonor fore duniyar mazé tuáñra duiyán cizore daim kaim gorí dóri táiba. Hoán cizore ze? Duiyán cizore dóri táiba. Ekkán óilde as-solat, as-solat. Tuáñra nomazore sibi dóriba, dutiyo lombor, wa ma malakat aimanukum. Tuáñrar átor mazé hodún komzur ciz hodún gosái diye maa bafe, no buzó né hondún? Tuáñrar bibiyain asé, badiyain asé, inor hókore tuáñra beci kiyal goriba. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moutor ottót foijjonto nomazor kiyal goijjé ki no gore? Goijjé né de? Héndilla nomaz ela, mosjid háli ói giyé goi. Ó bái, ó muhtaram buzurg dustó, zor baricá zodi óile mosjid táke ekela. Cukkurbare jumar hále kul mosjide no kula. Zor baricá zodi óile mosjid táke ekela.